Ale powiedzcie mi w ogóle, skąd się wziął taki... Wytłumaczcie mi, skąd się wziął taki szał na te e-cigarety, nie? No bo na przykład dlaczego ludzie się tak na to ciepli... I czemu to jest niby fajniejsze od... Kurwa ty chuju. LOL! Na ostatnim HP apteczkę wziąłem, czaicie to? Na ostatnim HP! LOL! LOL! Jaki cuf! Jaki cuf! Największy wróg Niklausa. Dokładnie. Ale to było tak skalkulowane, że... O shit.